Wat géift dir maachen, wann d'Sonn stierft an dir déi eenzeg Hoffnung fir d'Äerd sidd? Ier mer awer elo an d'Detailer ginn, Dir kënnt haut zwee Tickete fir an de Kinepolis gewannen. Markéiert einfach e Frënd oder eng Frëndin an d'Kommentarer, mat deem dir Project Hail Mary onbedéngt an de Kino wëllt kucke goen an loosst e Like do. Mee ëm wat geet et iwwerhaapt? Den Dokter Rayland Grace erwächt komplett eleng op engem Raumschëff ouni Erënnerung un dat wat geschitt ass. Seng Missioun ass et eng Léisung ze fanne fir eis Welt ze retten an dobäi kënnt et zu engem onerwaarten Treffe wäit ewech vun doheem. D'Geschicht selwer ass net onbedéngt nei, mir kennen ähnlech Vibes aus Interstellar, Spaceman oder souguer och Arrival. Mee Project Hail Mary bréngt nach eng ganz wichteg Komponent mat, Humor. Genau dat mécht de Film trotz der bekanntener Handlung esou onheemlech frësch. Den absolute Kär vum Film ass d'Treffe mat dëser anerer Liewensform. Et ass eng wierklech häerzzerräissend Geschicht an et ass dee Storystrang, deen déi stäerkste Bedeitung huet. Dës Momenter bréngen Humor an Tragik an e perfekten Aklang. An dat geléngt duerch eng fantastesch an och authentesch Inszenéierung. Ech wëll hei awer net ze vill verroden, well de Film ass ëmmer nach am beschten, Wann ee virdrun näischt weess. Dat grandiost Schauspill sëtzt deem Ganzen dann nach d'Kroun op. De Fokus läit meeschtens um Ryan Gosling an hie liwwert zu 100 Prozent of. Och optesch ass de Film eng absolut Wucht. Hei stëmmt all kënschtleresch Entscheedung. De Film packt et wonnerbar souwuel déi grenzenlos Wäit wéi och dat klaustrophobescht Gefill vum Weltall ze iwwerdroen. Fir mech ass Project Hail Mary en absolute Must See. Also vergiesst net an d'Kommentarer ze schreiwen fir är Ticketen ze gewannen an erzielt mer an de Kommentarer wat dir vum Film haalt. An dann gesi mer eis scho bei der nächst Kéier erëm. Ciao!